wena ya qetang ho kena o tsebe ha wa fetwa ke ditaba haholo. Ntse re mametse ditaba tse monate tsa leeto lena la mmino. Ka ba ka hopola ke sa le o monyane hobane ke o mong wa bana ba tswaletsweng ka hara leeto lena. Ke hopola ke ne ke pepuwa ho iwa moketeng, ke sa tsebe le hore nka binang ke kgona ke re ha motho a bina ke batlo mo ekisetsa, ke pepuwe ke holela ka hare ho ntho ena. Matsatsi ao a na le monate hampe hobane ke holetse ka hare ho yona ntho ena, le hana jwale e ya mphidisa. Ntle le yona ha ke tsebe hore nka ba wa mang. Ke makala lefatshe kaofela le phamisitswe ke moya wa Modimo. Fela rona re le tlase kwano re shebile mmino ona wa Apostola o re tsamayang ka ona, o re reng ka ona, o tla utlwa motho ebile a re o go hlabelelwa ke ya mothokozisa o tabogileyo. Re fela re bina, ha esale ke bina ke sa le monyane, le hana jalo ntse ke tshwere hobane e ne le pitso ya Jehova. Modimo a mpha batswadi ba tla tsamayang le nna ba nkisa ntlong ya thapelo. Mmu ya ratehang, ha se hore wena ha o sa etsahala jwalo ha o ngwana wa Modimo. Ke ka hona Modimo a re file kapa a re jwetsa mantswe a reng dineo ka dineo. Ha wena o ifumane o se o hodile, rona ba bang re ifumane se re tswetswe. Fela hono ha o etse phapang hobane ntse re re morena ke morena ka sefela le mmino wa Apostola. Dikwayara tsa pele re ne re hlompha Ntate Modimo haholo, because le rona re nkuwe re sa le banyane ke bonkgono ba rona ba re isa ko dikerekeng. Ha re fitla ko dikerekeng ra rutuwa boitshwaro, ra bana ba holang ba hlompha, ba na le letswalo, ba tsaba ho etsa dintho tse seng mo tseleng e right. And then so ra rutwa, especially my uncle Ntate Jacob Tlo, o na sa utlwane le hore motho a etse meriri e hole, a sa rate motho a kenya masale ko kerekeng, a sa rate motho ya aparang diaparo tse seng tsa kereke, including myself hore amohele mokhwanya ba re Semamorena. O ile a rata hore kereke le taskoutu pele le lebanta ho bontsha hore jwang ke tswile mo lining le bophelo bone ke bophela ke kene mo bophelong bo bong. Ho ne hona le di-association ka nako eo tse neng di re ruta molao le hlompho le boikokobetso. Re ne re mamela batho ba baholo ka nako eo hobane dikhwaere di ne di laolwa ke batho ba baholo ka nako eo. Ho ne ho sena ngwana o monyane a ka ipulela khwaere. Re ne re rutwa hore ngwana wa seaparo ha kenye masale, ngwana wa seaparo ha tlotse lipstick, ngwana wa seaparo ha tlotse eyebrow pencil. Ke the way re leng ra rutwa ka teng. Ngwana wa seaparo ha apare ntho e kgutswane e ka hodima mangwele. Re ne re apara mesese e metelle ho hlompha baholo ba neng ba re tsamaisa. Dikhwaere tsa pele le tse tsa yanong go na le different e kgolo, gobane gona nong ka mogare ga dikhwaere re a lakatsa gona nong go ya ka mogare ga dikhwaere, empa tlhompho ene e le teng pele ha e sa tlhola e le teng. Ntate Modimo o re eleditse ka ntho eo e sa le gale ko Timothy ya chapter 3, Timothy wa bobedi chapter 3 verse ke 1. O re tsebang hore mohlang hwa qetelo ho tla hlaha dinako tse bohloko, batho ba tlo fetwa baithati, ebe batho ba ratang leruo, ebe baikaki le baikaketsi, ba sa kgoneng go mamela batswadi ba bona. E tlo ba batho ba senang lerato, ba sa tsebeng borapedi. Jaanong ha ke sheba dintho tse etsahalang gona jaanong from ko dikwaereng tsa rona, ke nke hore ke nako eo Ntate Modimo a na bua ka yona. Therefore ba tshwanetse ho feta moo. E ka re Modimo o ka re thusa ra gutlela morao, ra ilo batla mo re lahlileng tsela teng hore re tle re fumane tsela e ne baholo ba rona ba tsamaya ka yona hore re kgone ho fodisa mafu a mangata hona tje.
ke di-AIDS ke di-sick ke di-cancer ke dintho tse kaofela ha ne ile hore re ka kgutlela moraro ile batla mo re lahlileng tsela teng re tlo fodisa batho ha e batle motho wa takatso e mpe ya senyega kore e fitla mo e senyegang teng ha o tshwanetse gore o e fe batho ha o e dišetsa batho o ba fe ka moya o motle o etse ka moya o motle you can build a big nation ka ntho ele ka mmino baratuwa ha re mamele mmino wa rona hle bathong re a kopa ka tšeo ke bile ke o bona o theoile haholo ka lebaka la hobane batho ba mathisitse ntho tse ngata-ngata tsa lefatshe mara ha re ka kgutlela ko morago ra batla setso sa hore postola e tswa ko kae mamela mmino wa postola o tla utlwisisa hore postola ke eng e tswa ko kae dikhwaereng tsa kgale tse neng ntse di le teng le kajeno like Jerusalema e ntjha barorisi ba morena ba tšhaba botshepehi ha mmoho le ona majalefa a morena a ntse a le teng jwale ke ne ke kopa hore dikhwaere tse ngata di nke malebela ho tsona di-group tseo ba seke ba forma di-group tse ding ka ntle ho modimo ba forme di-group ka tlase ho modimo hore modimo tlo ba fa light ya hore ba kgone ho phusha ntho ba e batlang mamela mmino wa barorisi ba morena o mamele mmino wa Jerusalema e ntjha ke bua ka the OJC le CWJ o mamele mmino wa majalefa a morena o mamele bo Vosi and the Mighty dikhwaere di ngatanyana mara ke bua ka metheo jaanong a kore ke tlweletse ngata tse ke bua ka barorisi ba morena Jerusalema e ntjha majalefa ke bona batho ba kgale ba qadileng ntho ena mo fatshe kore ko mmese ke mmese go tlhakatlhakane go kopa-kopana nna ge ke eletsa batho ka gore batho ba na le ha ba bina ba kopanya ditaba ba bina a e be ka kgotso halala movie ya ratehang ke ntse ke re o ska le balahle ha o nane o ho batla hore bolella hona re SMS-etse ho 33282 o qala ka lentswe le reng awards kapa o re emailele ho postalvibe@barurisimusic.co.za ke mo re tla kgona ho utlwa ditaba tsa hao le dikeletso ho na le ho mohlomong ho ru lebalang kapa o batlang ho re jwetsa ona kapa ho re botsa ona ha o re etseditse fela jwalo mmuhi o tla bo re thabisitse haholo o tla bo thabisitse ba bang ke re ke tseo tse ke ne ke na le ke le tshwaretse tsona tsatsing lena mmuhi ya ratehang ha re kopaneng hape bekeng e tlang re tlo utlwa hateletsana ka ditaba tsena tsa mmino wa apostolo le diketsahalo tsa teng ke tlabe ke entse phoso e kgolo ha nka silisi ka lehlaso lehlaso la teng ke le letswang ho enngwe ya dikhwaere tse qadileng leeto lena batho ba tsebang leeto la teng hore le qadile kae le ya ho kae le tsamaya jwang yona khwaere ya teng kapa sehlopha sa teng ke barurisi ba morena modimo ke yo Samadi Alitaria Tifelo Dibase Iling Sihlari Matasona Kibopilo Matasona Kibopilo Matasona Kibopilo Matasona Kibopilo Matasona Samadi Alitari
se ilisihlare matla sona kipiro matla sona kipiro matla sona kipiro gorgota Jumbo,